CHP İstanbul Milletvekili İlhan Kesici hattımızda. İlhan Bey merhabalar. Merhaba Elif Hanım, siz misiniz? Evet, biz de şimdi sizin aslında sesiniz uzaktan, hemen nereden bağlandığınızı da hatırlatalım. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ndesiniz ve önemli konu Strasbourg'tasınız ve önemli konu başlıkları da var tabii. Biraz önce Bülent Tezcan konuştu. Afrin'e yönelik de mesajlar verdi. Mesela çok önemli bir vurgusu vardı. Dedi ki bu harekat bir siyasi parti harekatı değildir dedi. Dolayısıyla işte meclisin bilgilendirilmesi gerektiği üzerinde durdu. Ayrıca terörle mücadelede sınırlı kalmalıdır. Herhangi bir ırkçı söyleme savrulmamalıdır dedi. Bu bizi başka bir yere de sürükleyebilir ifadelerini kullandı. Hedef Orta Doğu'da güvensiz bir bölge yaratmaktır dedi. Ama tabii hani operasyona zaten Cumhuriyet Halk Partisi de tam destek veriyor. Ama uyarılarla birlikte Afrin harekatını da değerlendirmiş oldu. Şimdi Avrupa Konseyi toplantılarına baktığımızda siz tabii orada yakından takip ediyorsunuz. Dünya kamuoyunun diyorsunuz doğru bilgilendirilmesinde büyük eksiklikler var. Bir Afrin harekatını değerlendirelim, ardından tabii farklı bir konuya da geçeceğiz. Devletimizin acilen en yüksek seviyede tedbir alması gerekli ifadelerini kullandınız sosyal medya hesabınızdan da. Orada neler konuşuluyor? Elif Hanım çok doğru. Şimdi önce Bülent Bey'in söylediklerine elbette katılıyorum. Çok önemli bir konu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgilendirilmemesi, orada görüşülmemesi büyük eksiklik olur. Hem demokrasimiz bakımından öyledir, hem de işin tabiatı itibariyle öyledir. Yani böyle bir harekatın arkasında topyekun, mümkün olduğu ölçüde bütün siyasi partilerimizin ve milletimizin topyekun arkasında duruyor olmuş olması harekatın başarısı bakımından da çok önemli. Bakımdan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meselenin çok ciddi bir şekilde ele alınması doğrudur. Bu hükümet bakımından da, hükümetimiz ve devletimiz bakımından da doğru olan bir şey. Evet. Şimdi benim o sosyal medya hesabında vurguladığım şey şu idi. Her konunun önünde önce bir şunu vurgulamak isterim ben. Şimdi bu Afrin harekatı çok önemli bir harekat. Devletimiz bakımından da öyle, milletimiz bakımından da öyle. Bu bakımdan biraz eski tabir ve vurgulu bir şekilde ben kullanmak istedim. Allah kahraman ordumuzu, devletimizi mansur ve muzaffer eylesin. Burada muzaffer olmamak söz konusu olmamalıdır. İnşallah çok en az zayiatla en yüksek başarıyı elde edeceğimize inanıyorum ben. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de çok iyi bir hazırlık yaptığı zannındayım. Bunu bizim teknik olarak ölçmemiz elbette mümkün değildir ama öyle görünüyor. Şimdi biz de parti olarak da bütün Türk milleti olarak da harekatın arkasındayız. Bundan daha tabii bir şey olmaz. Evet. Şimdi benim burada gördüğüm, sizin de ifade ettiğiniz husus şu, özellikle biz de hadiseyi televizyonlardan takip ediyoruz burada. Biz Türkiye heyeti olarak aşağı yukarı 4 gündür buradayız. 4 gün daha burada olmaya devam ediyoruz. Bugün de Şaban Bey'le de bilgi verdim. Şaban Sevinç Bey'e. Bugün bizim saatimizde 16.30, sizin saatinizde 18.30'da parlamentoda, yani Avrupa Konseyi Parlamentosu Genel Kurulu'nda bu Türkiye konusu konuşulacak. Evet. Bu bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğu gibi buradaki mecliste de güncel tartışma konuları, bazen gündemde olmayan, gündemin içine hemen girecek olan güncel tartışma konuları diye bir bahis var, bir bölüm var. Urgent Debate. Bu Urgent Debate pazartesi sabahı konuşulacaktı ama bugüne kaldı. Bizim buradaki saatte 16.30, Türkiye saatiyle 18.30. Orada kamuoyunun veya batılı devletlerin genel durumunu bu 16.30'dan sonraki toplantıda görmüş oluruz. Ama benim şu ana kadar hissedebildiğim kadarıyla devletler nezdinde bizim Afrin operasyonuna fazla bir itiraz, fazla bir karşı çıkış görülmüyor. Bu iyi bir şey. Evet. Fakat televizyon haberlerinde Türkiye'nin tezleri
anlatılıyor değil. Yani biz neden böyle bir Afrin operasyonu icat etti? Neden Suriye'ye bir müdahale mahiyetinde bir durumda kaldık? Bunun genel kamuoyu bakımından burada çok büyük bir boşluk görüyorum ben. Ve iyi değil bu. Yani çünkü bu netice itibariyle devletler itiraz etmeseler bile eğer halklar itiraz ederlerse insanlar Allah Allah bu Türkler neden Kuzey Suriye'ye girdiler diye doğru algılama içerisinde olmazlarsa harekatın da başarısını eninde sonunda etkiler. Bu bakımdan ben bu iş parti meselesi değil, devlet meselesi, AK Parti meselesi değil, hükümet meselesi de değil elbette yani. O yüzden o sosyal medyadaki paylaşımda hükümetimizden şunu istirham ediyorum, bunu rica ediyorum, bunu yapsın falan diye de yazmadım. Devletimiz dedim. Çünkü söz konusu olan şey devlet. Burada akla şu gelir. Yani bu televizyonlara resmi sözcülerin çıkması iyi, derdini iyi anlatırsa iyi ama bu yetmez. Mesela İbrahim Kalın Bey dün akşam CNN International'da o meşhur gazeteci Christian Amanpour'la güzel denilebilecek olan bir röportaj yaptı. Ama İbrahim Kalın Bey resmi bir sözcü. İnsanlar dinlerken orada o tam anlamıyla onu bir resmi sözcü sıfatıyla dinliyorlar. Halbuki Türkiye'nin mesela benim aklıma gelen formül olarak Türkiye'nin yetişmiş, daha doğrusu çok iyi yetişmiş, çok güzel büyükelçileri var. Yani bu büyükelçiler işte her ülkede büyükelçilik yapmış olan çok değerli büyükelçiler bunlar. Fransız televizyonlarına Fransa'da büyükelçilik yapmış olan arkadaşlarımız, İngiliz televizyonlarına İngiliz, Amerikan televizyonlarına Amerikan, yani oradaki halkı ve devletin konumunu da çok iyi bilen bu büyükelçiler çıkarlarsa, bunları hükümet organize ederse, bunlara bu imkanları verirse, hatta bu ülkelere gönderirse, yani bir yığın büyükelçimiz yüzlerce dünyanın bütün başkentlerine resmi görevlendirilmiş gibi görevlendirilmelidirler yani. O yüzden anlatılması, doğru bilgilendirilmesi bizim için çok önemli. Yoksa devletlerin şu ana kadarki pozisyonları iyi. Ama kamuoylarının da bu bizim bilgilerimizle beslenmeleri doğru olur diye düşünüyorum. Biraz uzun konuştum, kusuruma bakmayın. Yok hayır, çok güzel açıkladınız çünkü özellikle nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Gayet iyi duyuyoruz biz. Gayet iyi de net bir şekilde de açıklamış oldunuz. Bir daha söyleyelim. Yani siz diyorsunuz ki hani doğru bilgilendirilmesi gerekiyor. Çünkü biraz önce Bülent Tezcan'ın da ifade ettiği gibi hani diyor ya bu harekat bir siyasi parti harekatı değildir. Dolayısıyla hani devletimizin acilen en yüksek seviyede tedbir alması gereklidir. Devletimizin diye orada da vurgu yaptınız. Onu da tekrar edelim. Tabii. Elbette. Siz bu arada Sayın Kesici, Sayın Baykal'ı da ziyaret etmek üzere fizik tedavi uygulanan o hastaneye de gittiniz değil mi Münih'te? Gittim, evet. Onu da tekrar, hatta o görüntüler de şimdi ekranımızda zaten. O kliniğin de görüntüleri. Evet, Sayın Baykal'ın da tedavisi devam ediyor. Olumlu yönde haberler de alıyoruz tabii ama sizden de bilgiler alalım. Buyurunuz. Hayır, ben de şimdi biz Strasbourg'a o Münih yakınlarında, Münih'in güneyinde bir köy, Mornau köyü. O fizik tedavi ünitelerinin olduğu yer. Aşağı yukarı 450 kilometre. Bu Strasbourg'dan ara otomobille molalar dahil gidiş geliş 14 saatlik bir yolculukta. 7 saat gittik, 7 saat döndük. Gittim ben. Deniz Bey'in kızı Aslı Baykal'la, Profesör Aslı Baykal'la görüştük. Bizden önce de aynı gün zaten Sayın Genel Başkanımız Kemal Bey beraberindeki heyetle gitmişler. Evet. Ben de yaklaşık 2 saat sonra şeyde oldum, bu fizik tedavi merkezinde oldum. Aslı Hanım'dan aldığımız bilgiler itibariyle bence çok iyi. Ben hemen her gün Aslı Hanım'la ya yazışıyorum ya telefonla konuşuyorum. Birkaç kere de Sayın Deniz Bey, Baykal Bey telefonun mikrofonu açıyor uygun olduğu zaman Aslı Hanım. O mikrofonla konuşuyor. Mesela o konuşmalar çok ümit verici konuşmalar bence.
Kelimeler çok düzgün, telaffuz çok düzgün, cümleler çok düzgün. 8-10 cümlelik bir konuşma yapılabiliyor. Bu bakımdan ben hem milletimize hem Cumhuriyet Halk Partilere de böyle güzel bir havadiste vermekten memnun olurum. Asıl pazartesi günü, yani biz pazar gittik, demek ki pazartesi günü yapılması gereken son bir cerrahi operasyon vardı. O yapıldı. Yine Aslı Hanım'dan benim aldığım bilgiler itibariyle çok başarılı. Asıl işte bu andan itibaren şey olacak gibi görünüyor, gelişmeler hızlanacak gibi görünüyor. 10-15 gün daha burada kalmak, sonra Türkiye'ye dönmek gibi bir şeyi var, programları var. Herhalde ama bu 10-15 gün içerisindeki tıbbi gelişmeler bunu belirler diye düşünüyorum. İnşallah Sayın Genel Başkanımız da mümkün olan en kısa sürede, mümkün olan en yüksek seviyede sağlığına kavuşmuş ve dönmüş olur. Evet, aynı dilekleri paylaşıyoruz elbette. Şubat başında dönmesi bekleniyor dedik biz de altyazımızda. Pazartesi günkü operasyonun da başarılı geçtiğini sizden öğrenmiş olduk, duyurmuş olduk. Evet Sayın Kesici, tabii Avrupa Konseyi toplantıları için size kolaylıklar dileyelim. Bilgileri de sizden almış olduk. Orada neler yaşanıyor, neler konuşuluyor. Tabii sadece Cumhuriyet Halk Partili vekiller değil, diğer partiler de orada bulunuyor. Bunu da hemen aktaralım. Evet ve kolaylıklar dileyelim. Çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız bilgiler için. Sağ olunuz. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok selamlar. Sağ olun efendim. Sağ olun. Evet, Strasbourg'dan hem Avrupa Konseyi toplantılarında neler yaşanıyor sevgili seyirciler, özellikle Afrin operasyonuna bakış nasıl? İlhan Kesici diyor ki biraz daha dünyayı bilgilendirmeliyiz diyor, orada bir eksiğimiz var ifadelerini kullandı. Ayrıca CHP'nin önceki genel başkanı Deniz Baykal'ı da ziyaret etti, bilgiler aldı, kızıyla görüştü diyelim, Aslı Baykal'la görüştü. İlhan Kesici o bilgileri de aktarmış oldu.